ऑटो को पहले मैं वीजा वाली हो गई हूँ भाई हाय तुम कुछ बोल पा रही हो tabuk social media wo urphi jabe jeheno viral ngi tongu norok bo viral ngmani karon tamo o biduni mangpli nugi mankana bini mukhang phulijak khasi phulijak omono bini viral ngmani tabung kaisa karon norok bini mukhango nugi mankana je bini khasi phuli tongmani tai bini mukhang phuli tongmani baksa bororo bini o phulijak mukhang nugui AI be sinamjak video phano hini mano kintu omo kuno AI be sinamjak video ya omo ongkha bo bini khasiyo injection ba filler mani bagise bini khasi infection ongoi ba fulise phayo hini tabuk social media wo video viral ongjak norok urphi jabet chabo sini hangkai urphi jabet ongkha ajibo gari fashion by belanya sinumung manjak tini India ni khoroksa actress ba influencer hini mano hangka bini o khasiya filler ni injection mani bagani tabu bini mukhang phulima ba khasi phulima ba tabo viral ongjak saiman ka je urphi jabini khasiyo agino filler kaisa rijak tongmani a filler no sukamana ni bagai bote kaisa khasiya filler ka noi tabu kokto marogo kasawi phekya ngana rungui mankana o biduni mangpliwo je bini khasiyo injection romani pore bahake bini mukhang phuli phekya khasi phuliwi phekya tabuk social media wo o video je hino viral ongjak te norbo nugui mankana viral video ni mangpli video ni screen o tai social media wo urphi jabeni o mangpli kasa family pore kwbangma borokni no social media wo protikriya robo phakya baksa borok rok urphi jabonna sahosi bo hingka tamni hingka mate he mangpli social media wo share khainani kebni thani sahos kri hinui tei baksa borok rok hingka borok rok nathungnani bagui tamo kosto khaiman amo o video ni mangpli ba urphi jabeni o video ni mangpli nugui mano hinui baksa borok rok khai reaction rok ba protikriya rok bo khlakya।